Felly, croeso i Komrat. Dyma prifddinas tiriogaeth y Gagauz, sef pobl Twrceg sy'n byw yn ne Moldofa. So, da ni yn y gweriniaeth Moldofa. Mae hwn ardal lle mae pobl Twrceg yn y Gagauz. Nath nhw'n trio datgan annibyniaeth yn 91 pan nath Moldofa yn annibynnol Undeb Sofietaidd. Yr un peth a Transnistria sydd ochr arall y wlad. Ond dyn nhw ddim wedi llwyddo yna, wrth gwrs. Mae yna rhyw 150,000 Gagauz yn Moldofa. Dyma'r prifddinas, Komrat 20,000 o bobl. Dyma tebyg i Gyfyrddin Aberystwyth. Dyma cofeb i'r milwyr i farw yn Afghanistan. Chi'n gweld fyna, yr enw gyda'r bychnod. Felly mae'r Gagauz, mae'n enw cyffredinol am Twrceg o'r Balcanau. Maen nhw'n siarad iaith tebyg iawn i'r Twrceg. Mae yna un neu ddau gwahaniaeth. Mae nhw swa, sef ni, llythyr arbennig yn hwnna. Nath nhw'n symud yma gan Catherine Fawr o Rwsia, ymrodres Rwsia yn diwedd 19 ganrif. Mae'r llun wag, mae Rwsia wedi cymryd drosodd. Mae'n cymell y Gagauz o Twrceg o Bulgaria i symud yma. Ar amod bod nhw yn troi'n Gristnogion Uniongred. Felly dim oslyn Gristnogion Uniongred fel Rwsia. Chi'n gweld mae Twrceg ydy'r iaith. Hysbysebion fan hyn, mae'n edrych yn debyg i fi. Mae Twrceg mwy na Gagauz ydy'r iaith. Y stryd hefyd, dwi'n mynd siŵr. Felly maen nhw'n dod yma 200 mlynedd yn ôl. Wedyn maen nhw'n yn ffyddon iawn i Rwsia mewn ffordd. Pan mae Moldofa yn dod yn annibynnol yn 91, maen nhw'n trio torri ffwrdd fel pobl Transnistria. Felly, dyma ydy'r dre. Felly mae tua 100 milltir i'r de o Chisinau, prifddinas. Hewl braf yna. Mae da nhw grŵp pildroed sydd gyda'r maes pildroed neisach mae gyn Aberystwyth. Ys i am baned i'r caffi yma, Stories, a gofyn yn Romaneg am Benozia unu mich Americano Culepte Terog, sef un Americano gyda llaeth, please. Oedd y ferch ddim yn deall fi. Felly, dwi'n mynd siŵr os mae fe acen i hwnna, neu fe cam ynganu, fe lapte neu lepte, dwi'n mynd siŵr. Ond nes i ofyn wedyn lepte molocum, neu moloco, sef rhywbeth tebyg i beth yw yn Rwsieg am llaeth, tebyg iawn i milk yn Saesneg. A ddath y bachan e draw. Pan yn neis iawn. Gofyn i fe, doedd hi ddim yn siarad Gawga. Ia, fi yn un o'r nytas yma sy'n gofyn pobl pa ieithoedd maen nhw'n siarad. Doedd hi ddim, neu falle ddim deall. Doedd hi'n siarad Rwsieg a Romaneg, a y crwt wedyn, y bachan neis iawn. Siarad Rwsieg, doedd yn dweud tipyn bach o Romaneg, a dde fel sef mwy barod i siarad Saesneg ddweud gwir. Felly mae hwn yn eitha diddorol hynny. Felly Rwsieg ydy'r iaith i bob pwrpas. Dwi'n gweld fan hyn. Mae'n amlwg yn teimlo bod, a mae hwn yn debyg ar draws o'r hen Undeb Sofietaidd ag yn Ffederasiwn Rwsia. Mae lliwio bychan iawn yn teimlo'n saffach mewn dyfynodau gyda Rwsia na gyda nhw, gydag falle gwlad annibynnol newydd. Felly mae'n teimlo iawn Rwsia. Mae yna lot fawr o genedloedd eraill na hefyd. Felly mae'n wel yn normal i bod yn genedl bychan o tua 20,000 o bobl yn siarad iaith wrth bynnag. Siarad falle os chi yn gwlad fel Moldofa, lle mae pawb arall yn siarad Romaneg, mae'n wahanol. Felly dyma'r lle, na i just benni dy hwn, na i just croesi'r hewl. A pobl actually yn stopio the zebra crossing fan hyn. Ond y seb yn dweud lot o diolch. Mi'n sylwi pan mae pobl ceir yn stopio. Felly dyma'r gorsaf heddi. Chi'n gweld banner fyna, banner Moldofa, a dim yn chwilio yn clir iawn, banner Gagauz, felly streipiau gwyrdd, glas, gwyn a coch, gyda tair seren yn y canton yn y glas. Lli tref, digon dim lot yn digwydd yna, mae'n digon tawel, mae'n wrth brifysgol yma, ond dwi'n bydd gweld lot o'na. Ond felly dyma ni, dyma Komrat, gyda cei, annibyniaeth Gagauz, gyda Twrceg, gyda ec yn Romaneg. Mae'n cwbl arwyddion dwyieithog, dim lot, chi'n dda enw lle yna rhyw sy'n dweud croeso Gagauzia
ar y brif ffordd, ond mae'n edrych i fi, mae'r Twrceg y dydd. Wel, sicr y prif iaith o ran masnach ag ysbysebu. A dyna ni.